Zdravím všechny, tady je Flagan.cz a tohle je takové mé první interview s člověkem, který se mi ozval před pár týdny. Ozval se mi s jedním nápadem, který chce provést, a ten mi přišel strašně zajímavý. Ale první, představ se nám. Zdravím vás, jsem Jaroslav Staník, jsem reportér webu tvguru.cz. Je mi 28 rokov, teraz vlastně 3. marca, března budu slavit 29. A Jaroslav se mi ozval s tím, že chce procestovat svět bez jediné koruny. Tak nám o tom něco řekni. No, bez jediné koruny, ono je to spíš nízkorozpočtový projekt a chcem vlastně projít celý svět autostopom. Celý nápad vzniknul asi po roku naspátek, keď jsem viděl jedno dost zaujímavé video, kde jeden nemenovaný člověk prostě povedal: máte sen? Tak si ho splňte. Nemáte na to? No a čo? Však v tom není problém, choďte prostě. A tak jsem si povedal, že stopování ma baví, mám odstupovaných viac než 50 000 km, přesně 51 843 km do dnešného dňa. A tak jsem si povedal, že prečo to neskúsiť. Začal jsem si hľadať informácie, našel jsem kopec ľudí, kteří vlastně podobnou věc urobili, a chcel jsem to urobiť trošku zajímavější s tím a spojit to nějak s webem tvguru.cz, u kterého jsem aj reportér, jak jsem spomínal. Tak ma napadlo navštívit nejznámější natáčací lokácie s filmou a seriálou. Staršie, novšie filmy, staršie, novšie seriály, prostě prejsť celý svět a navštívit tyto lokácie, udělat a na každej z nich urobit nějaký ten videoreport. A vlastně tvůj cíl je speciální kvůli toho, že to chceš udělat bez peněz. Tak ještě o tom hoď slovíčko. Ano, chcem to urobit víceméně, dá se povedat, že bez penězí, ano, bude to naozaj nízkorozpočtový projekt. Kvůli tomuto projektu jsem vlastně přišel o prácu. Predávám kompletné celé vybavenie svojej domácnosti, predávam celý svoj dosavadný život a nebudem sa stravovať v žiadnych restauráciách, nebudem spávať v žiadnych hoteloch, proste nič podobné, nízkorozpočtové. To znamená, budem mať stan, spacák, jesť budem, ja neviem, pokiaľ budem v Európe, budem jesť čínske polievky, alebo ja neviem, ousené vločky, alebo niečo podobné, alebo keď ma nejaký šofér pozve na jídlo, tak určite neodmietnem. Takže takto to ja pobieram ako nízkorozpočtový projekt. Aby to bylo vlastně co nejhlasnější. Budem vyrážat celková moja částka, s kterou budem vyrážat, se bude pohybovat asi kolem 25, možná 30 tisíc. A když si říkáš, že máš s tím stopováním tolik zkušeností, jak to vlastně probíhá? Nemyslím jako, že někoho zastavíš, ale jak jsou lidé ochotní, jestli máš nějaké historky a tak podobně. Tak lidé jsou ochotní celkom dost, vždycky to záleží hlavně na tom, ako člověk vyzerá. Či sa usmievá, či pôsobí dosť optimisticky, pretože ľudia si chcú hlavne v tom aute pokecať. Chcú, aby im tá cesta viacej utiekla. Zdá, čím mám nejaké zážitky z cest, tak tých je neskutočne moc, dokonca by som z toho mohol urobiť minimálne knihu, si myslím. Tak stopovanie zväčša trvá tých 10 až, dajme tomu, hodinu, dve. V extrémnych prípadoch, jednou sa mi dokonca stalo, že som išiel z Itálie, z Talianska, z Venécie, a išiel som do Prahy, zobral som si to obklikou cez Slovensko a trvalo mi to 2 týždne, keďže som vlastne u kamionáka, ktorý ma viezol do Slovenska, zabudol kompletné celé doklady, takže ako 2 týždne som strávil na maďarských policajtoch, to bolo velice zajímavé, ale doporučuju každému, o Maďaroch sa hovorí, že nie sú to zrovna najlepší ľudia, nebudem ich urážať, ale sú to fantastickí ľudia. Doslova, Maďari sú úžasní ľudia. Je pravda, maďarčina je úžasný jazyk. Ja som mal fakt problém, aby som sa nepočúral od smiechu, keď som ich počul rozprávať. Pretože počuť pravého Maďara hovoriť pravou maďarčinou je niečo neskutočné. Nastupovanie není úžasné to, že vlastne sedíš v aute a niekam ideš a s tým daným šoférom sa rozprávaš. Nie. Není úžasné ani to stáť na tej ulici s vystrčeným prstom a pomalu mrznú tam, taktiež nie. Nastupovanie najúžasnejšie je ten pocit, keď ti to auto zastane a ty za ním utekáš. To je najkrajších, dajme tomu, najkrajších 5 sekúnd celého stopovania. Pretože v ten moment je človek obrovsky šťastný, neskutočne šťastný, a keď už nastúpi do toho auta, tak proste tá radosť opadne a už sú tu, dá sa povedať, tie povinnosti rozprávať sa s tým šoférom, aby mu tá cesta utekla, a už len vlastne užívanie si tej cesty, ale fakt najkrajšie na tom stopovaní je to utekanie za tým autom, keď ti zastane. No a teď, když budeš procestovávať celý svět a všude zastavovať ty šoféry,
A ty samozřejmě máš asi nasledovaný hodně filmů, hodně hororu a víš, jak to tam chodí s takovými stopaři. Nebojíš se, že to někdy může dopadnout špatně? Vždycky to může dopadnout špatně a to je na tom právě to dobré. Celý život jdeš do práce, jdeš do obchodu, jdeš do školy, nevíš, zda dojdeš domů. Potkáš špatného šoféra, hodí to na chodník, je po tebe. Tak preboha živého, čeho sa báť? Člověk stejně jednou umrie. Ono vždycky je nejlepší mať pri sebe toaletný papír a zapalovač. V ten moment, když víš, že už jde do tuhého, rychlo zapal ten toaletný papír a to nazad na sedadlo. Každý šofér v ten moment zastane a bude hasiť. A ty máš šancu utiecť. A kterým směrem se chceš vydat? Kam plánuješ první zastávku? Máš už naplánovanou trasu? Nebo to je nevyspytatelné? Trasu neplánujem vůbec, mám nějaké záchytné body, jako jsem vraval, to jsou ty natáčací lokácie, ale viac menej sa budem držet toho, kam pôjde šofér, tam pôjdem aj ja. Keď som zbieral informácie, kade by som išiel, jak by som to urobil, tak som si všimol istú vec, že každý stopár, ktorý išiel na cestu kolem sveta, sa držal smerom na východ. Príklad Európa, Ázia, Austrália, Amerika, Afrika, Európa. Každý dodržoval vlastne smer rotace planéty. Ja som si povedal, keďže som extrémista a väčšinou optimista, že to urobím trošku šílenejšie. A vezmem to na druhú stranu. Vezmem to na západ. Takže Európa, Amerika, Afrika, Ázia, Austrália, späť do Ázie a naspäť do Európy. Ty si mi říkal, že se to může zapsat do slovenské knihy rekordů. Řekni nám o tom něco. Je tu ta šanca, vlastně kvůli tomu budeme štartovat i z Pezinka, kde vlastně tato organizácia, která se stará o tyto zápisy do knihy rekordů, sídlí a kvůli tomu vlastně budeme štartovat zatiaľ. A je to, může se to zapsat, ale je to zatiaľ iba pokus o zápis do knihy rekordů. Není to ještě jasné, keďže vlastně jsem tu cestu nedojel. A máš už naplánované nějaké datum přesnější? Tak presné datum zatiaľ oficiálne bylo stanoveno zatiaľ iba v mojej hlave a to by bol 24. 20. apríl 20. duben a malo by to byť v ranných hodinách, jak som spomínal, štart z Pezinka kolem tej 8. rána, kde by som mal byť práve v tej agentúre, čo má na starosti tie zápisy, odtiaľ by sme si vlastne podali ruky, urobili by sa nejaké fotky a ja by som vyrazil smer Bratislava, kde by bola prvá natáčací lokácia a to je vlastne Fontána pre Zuzanu, kde by som urobil prvý videoreport pre fanúškov. A kde ti môžu sledovať, kde môžu sledovať průběh tvé cesty? Môžu mne sledovať, pravidelne budú články na webu tvguru.cz, ktorý sa vlastne zaoberá filmami a seriálmi, jak už s českými, slovenskými, tak aj zahraničnými, väčšinou zahraničnými, a aj na mojom Facebooku www.facebook.com/stopom. Tam budú pravidelné informácie, kde som momentálne, budú tam fotky, zážitky, čo som z toho daného dňa alebo obdobia zažil a vždycky sa tam ukáže aktuálny link na môj videoblog. OK, skvělý, tak jsem zvědavý, jak to celé dopadne, snad o tobě ještě uslyšíme v budoucnu. No a když už jsi tady, tak tě trošku zneužiju, dá se tak říct. Pověz nám ještě něco o TV Guru a hlavně něco o seriálech, protože to všichni milují, tak něco málo o tom. Tak, TV Guru je web, na kterého jsem vzpomínal, jsem reportér, zaoberáme se seriálmi a i filmami, hlavně z této doby, čo momentálně vycházejí. Dáváme našim fanúšikom pravidelné informácie o novinkách, spoileroch, čo sa chystá, čo bude, čo nebude. Robíme pravidelné titulky. Naša najlepší titulkárka Acinka má napríklad najrýchlejšie titulky na seriál Walking Dead, živý mŕtvý. Máme je vlastne najrýchlejšie v Čechách aj na Slovensku, sme číslo 1. A z tých dalších seriálov, kde máme velice vysoké hodnocenie, to sú napríklad seriály Arrow, seriály The 100 a napríklad ešte teď momentálne rozjíždíme stránku na Z Nation, čo je vlastne niečo podobné ako Walking Dead, len když si spojíte seriál Walking Dead a seriál Mesh 4077, tak vám z toho vznikne Z Nation. OK, ešte rýchla otázka, nejoblíbenější seriál všech dob? Ty bláho, tak to je těžký. Walking Dead, Z Nation. Byla podpásovka taková rychlá. To byla hodná podpásovka. Walking Dead, Z Nation, 4077 Mesh, Přátelé, How I Met Your Mother, jak jsem poznal vaši matku. Ale zase, kdybych měl povedat ten čistý 100% typ, tak to je Futurama.
OK, děkuji moc, snad se do budoucna vydařím. Děkujeme i tebe za pomoc, prajem ti hodně, hodně úspěšných, hodně, hodně dobrých fanoušiků. Doufám, že se přidáš k lidem, kteří budou pozorovat moju facebookovou stránku, doufám, že se o ně budeš zajímat a doufám, že i tebe přinesem pozitivné informace z cest, které zažijem a kopa úplných dobrodružství, doufám, že tě to bude zajímat. A jsem ohromně rád, že jsem s tebou mohl urobit tento rozhovor a děkujem ti moc za pomoc. No, budu očekávat nějaké dary rozhodně z cest potom. No to je samozřejmě. Nevím, okay. Že to jde zadarmo, takže neboj, z Afriky ti poslím určitě buď to ebolu, alebo maláriu, neboj, budem na teba myslet. Super, super, tak jo, díky moc.